Цхьа ши кӀира хан яра тхо хенан хӀоттамах хеца нислуш, галанчожехь хьаладахар дӀатоьттуш. Делан къинхетамца лаам, нийят цхьаьна а нисделла, атта боцу некъ эцна хьаланехьийра оха. Дукха Ӏуьйре гӀевттина гихтахь вовшахкхетна, юха рожни чу гӀолла цкъанашха дахана, юха ялхара дӀаберзийра оха тхайна атта боцу некъ. Некъ шуна ма-гарра хала бу, делахь а тхайн хьовсархойн дог-эцар юьхьӀаьржа и халонаш букъа тӀехьа юьсура. Хийлаза некъаца ойла кхоллалора сакъаьстина, хетарехь кхин хьала а дахлур дуй техьа олий. Ткъа хӀора халонна тӀаьхьа паргӀато йогӀура. Юха а дог иракара а хӀуттий, кхидӀа некъ лоьхура. Хетарехь иштта, де суьйренна а хӀуттуш, халоно шийла тӀехь паргӀато а йохьуш, хӀинцачул а 70 шераш хьалха баьхна хир бу кху меттиган бахархой. Сила йолу хӀара аре тхан машенан гӀовгӀано бен екош яцара. Дерриге а гонахьа тапп-аьлла тийна дара. Ткъа тхо-м тхайн машенан ӀалагӀожаца тийналла а этӀуш хьаладоьлхуш ду. Цкъа кхача луш хиллера машено бан некъ а. Сан кхетамехь дара оьшучу метте цо со дӀаюьгур ю аьлла, амма бакъдерг юьхь-дуьхьал ду. Тхайн эчиг говраш лаха а йитина, шолгӀачу муьре дуьхьалонна, ламанан шовданах буха дуьйлуш, гихал дехьа довла дийзира тхан. ӀалӀина чухула тиллина тай ца хилча, хи чохь коган тасабала тӀулгийн чхьераш ца хилча, мелла а къахьега дийзи. Экспедицин декъашхой лоьмаш санна, хил дехьа кхийсабелли, ткъа со, сайла йоккхуш ши боти а елла, дӀахьажи. Юх-юха а тхан шелочийн шовкъ тӀамрах южуш лаьттара суна. Ткъа кхидӀа ладийшича йозалла цкъачунна йовзаза ю. БӀаьстенан юьхьанца хаза ду хьуьн юкъахь. Дека олхазарш, цхьанхьа уьду экханаш, хьеший баьхкина вайна бохуш, вовшийн кхаьънаш а дохуш. Тхан экспедицин куьйгалхо Яхъяев Хизар ву, Аргунский пачхьалкхан историко-архитектурни музей-заповедникан лакхара Ӏилман белхало. Дукха хан ю цо кху агӀонца долу хӀума дийцарехь а доцуш, шен бӀаьргашца дайна а, шен когашца лайна а. Стохка гурахь кхуза баьхкина и меттиг теллинчарах бу хӀорш. Амма хӀара меттигаш цкъа а телевизионни камера тӀехьажийна а, я журналистийн ког левзийна ца хилар тоьшалла дисира кхарах. Оцо а мелла а жоьпалла са а доккху тхан шуна хьалха. Айса гӀалам дац? Журналист хила атта ма дац. Муьлхха а некъахочунна хаа декхар ду, некъ бац бен агӀо и забар юйла. ЛартӀехь дегӀа са а ца тоьуш долуш тхуна, цхьацца хилларш дуьйцуш, некъан хало яйа гӀерташ, бара хьалхабевлларш. Хизар кхин гена дуй вай аьлла шега хаттар дича, цхьа 200 метр бен яц шуна олий, 1 километр некъ бойтучарах карийра тхуна и. Кеста шолгӀа садекъар деллур ду хьан олуш, дог эца гӀирти уьш, амма санна долуш дерриг къовлуш санна хеталора, дукха гӀеллила. Оцу бекъачу новкъахь ойла йира ас, ванах, хӀун ду техьа кху лаьмнашка хӀорш схьабоьхург кху тайпа халонаш ловш? Массара а цхьатерра жоп делира: лаьмнаш дезар. Охьарчу адамо Ӏемина ца хилчий, Ӏазап лорура хӀара санна болу некъ. Ша вахарал совнах букъ тӀехьаш тесна хоска а ю, хьал текхо езаш. ТӀера духар а ду, сих-сиха хӀуттуш хьогалла а ю. Цу некъаца цхьа безамехь шовда карийра тхуна Терхи букъ тӀехула Ӏийнаш. Лакхенна ца хила там бу аьлла, хи ийцира оха. Ткъа кхидӀа юха а хьаланехьи. Делкъа ламазан хан хили, Аскадевллачуьра жима са а тоьуш, кхидӀа а бан безачу некъан жамӀ луьйруш хан яхьира оха. Мацах цхьамма аьлла бах, сту белаца Ӏийна жижиг ца дууш муха гӀур ву ша аьлла. Цунний дайна, кху буьххье девллачу делкъий ца еш кхидӀа гӀойла а ма дац аьлла хевшира тхо. Жимма гӀора схьадеъчи, кхидӀа а хьаланехьа яхьира оха юха а. Хаддаза юьхь ягочу малхан герга доьлхуш дуй те олий хеталора, гуттар а хьаланехьа цкъа а кхачалур юй те и олий. Сан видеооператор Ахьмад вацара-кх шек. Иттех кийла мохь а, ургӀал санна ехаш сатийф, цу ламанца хьал техо езахь а. Уггар хьалха тхан бӀаьргаш деладелла сурт килсан барамехь еккъа хӀоллам бара, шена тӀехула а пенаца а зил йолуш долуш. Го баьккхина басех дохкуш маьлхан кешнаш ша башха ойла йойтура, Церан хӀун дина хилла техьа, уьш муьлш хилла техьа, иза а, важа а талла, хаддаза хьаланехьийта оьшуш белхаш бу бан безаш кхузахь. Ткъа даьӀахкийн хан мел лахара а 1000 шо хилар тоьшалла дуьту церан цу хила ата яларо. ХӀара меттиг талламхой вай дийцича, 70-й годашкахь цхьа археологийн тоба кхаьчнера кхуза, Резеда Даудова иза юкъахь а йолуш. Нашхахь, чӀарна тӀехула Нашха лоӀам царна иштта йоккхуш хӀокху кепара ротовый захороненеш, солнечный могильникаш олуш йиш я. Иштта 100 герга цигахь ю уьш, кхузахь Терхьехь дуккха а карийна тхуна уьш, кхузахь хӀинца 30 мел кӀезиг хир ю уьш. ХӀинца хьо сехьа мел волу иштта, ГаланчӀожахь, Эккхахь, Маьржахь, хьо дӀавахханчохь йоккха кепара ротовый захороненеш. ХӀинца и дехьа, вай дехьа, иштта ламанца Нохчийчоь, ЧӀебар елахь, Шарой район елахь, цигахь хӀинца наземного типа, иштта оцу кепара склепаш, могильникаш ю. Но гротовый захороненеш ю, ломах яхана йолу, уьш цигахь тосийла яц. Галанчожский районехь бен тосийла яц. Шоьш вуно шира лоруш ю. ТӀаккха дукха ю кхуьш кхузахь. Хьалха Ӏесаллин долу хир ду. ХӀара тӀулгаш лакхара чу эгна дуй хӀорш? Лакхара чу эгна. ХӀара дӀакъевлина хилла. ТӀаккха и бусалбанна тӀе а эцча хӀума наха, даьӀахкаш цхьадолчохь хӀун дина аьлча, цхьайолу кешнаш ду, цу чу а гулдеш, уьш дӀакъевлина. ТӀаккха вай цӀера даьхначул тӀаьхьа тӀулг ахь бууш кхин хуьлуш иштта экханна доступ хилла, тӀаккха экхо дӀасакхаьхна мел иштта кӀезиг а йисина уьш кху чохь. Уьш кӀезиг а дера яц, иштта хьаэхча. Хьа мел охка. Дуккха, хьа мел охка, хьа гучуьйцуш ю кхуьш, иштта тӀера гӀа дӀа мел доккху, латта дӀа мел кегадо. Кхин йолу меттигаш ца йийцича а, хӀара гуша а, гонахьара меттигаш а талла, мел кӀеззиг бутт хан оьшур яра. Ког баьккх-баьккхинчохь маьлхан кешнаш ду. Хизарс дийцарехь, вай мехкан реестран чотехь доцуш. Хетарехь, ламанца латта кӀеззиг хиларо кхоьллиний техьа и бахьанаш, Тархех чекх Ӏуьргаш дохуш, цу чу декъий дахкар. Хийла долийначохь чекх ца дахаделла дисина дукха карий тхуна, чухула кира тоьхна дерриш а. ХӀо маьлхан кешнийн заман дахар теллинчунна ястур яра аьлла хета суна къоман къайле а. Вай тахана Делан пурбанца Терхье олуш йолчу юрт лаьттинчу меттиге кхаьчна, хӀара ша ялхара чу йогӀуш меттиг ю. Ӏийнарш иштта аьккхи тайпана нах бу кхузахь. Вай Госреестр памятников исторического наследия ю-кх, Аргунский музей-заповедник. Цу юкъахь билгалъяьккхина яц хӀара кхузара меттигаш, хӀара памятникаш. Ткъа хӀинца кхузахь болу болх цхьа шакепара болх бу. ХӀинца кхузахь шортта вайна и тӀехьа хьагуш санна йолу и гротовый захороненеш олу царах, могильник, солнечный могильникаш ю уьш. Йоккха тӀулгах дала биттеш чохь иштта яхана. Иштта тӀехула лаьцна цхьаъ, шиъ, кхоъ, иштта наземного типа солнечный могильник ю. ТӀаккха шакепара иштта цхьа тӀехь дехкан сарш долуш тӀулгаш ду цу тӀехь. Тахана кхузахь цхьацца замераш еш, сарташ а дохуш, технический GPS-ца к местности привязка а еш, хӀара вай тӀехь болх беш хилла памятникаш, хӀорш как нововыявленные кехат кечйина, юха шарахь яхийтахь я кху шарахь яхийтахь, вай аьтту баьллачу хенахь, вай госреестр юкъа йохуьйтур йолуш ю. ТӀаккха реестр юкъахь йолу памятникаш ю, ГаланчӀожахь, иштта Аьккхахь уьш, царна тӀехь хӀинца хӀара май бутт, апрель, май, хӀара ши бутт кхачаде, царна тӀехь полностью болх бина иштта юкъа яхийта езаш ю-кх. Хаза мохк, хаза меттиг ю ГаланчӀож. Аьхкийн юккъерчу баттахь санна къеггина хьаьжна малх бу, йовхо ю. Иштта Ӏай а хуьлу олу кхузахь. Кхин хӀумма а ца хилчи, багара хьун тоьар я пехе ун цӀандан. Ткъа 30 метр локхалле стигалах бох хьекхалуш. Тамаш бац кхечу махкара а, кхечу къоман а адамаш кхуза дахка лиъчи а. Инстаграм чухула зӀене яьлла Санкт-Петербургера Романчук Ульяна еана тхоьца цига хьала. Бехке дац къаьсттина хӀара меттиг цунна ган лиъчи а. Туьйранахь санна долчу Ӏаламо а, хиш экханаша а ша башха са хьаладузу, и хӀун ду дӀаала мотт ца карабойтуш. В Чеченскую Республику я езжу уже с 2015 года. Я была... Со Нохчийчу дуьххьара 2015-чу шарахь еара. Дукха ламан меттигашкахь хилла со: Шарахь, Шуьйтахь, Итон-Кхаьллахь, ЧӀебарлахь, Веданахь, амма ГаланчӀоже кхачаза яра со. Тахана дуьххьара еана ю. Даггара баркалла ала лаьа кху экспедицин декъашхошна со кхуза ялийна болчу. Суна боккха тӀеӀаткъам бира Инстаграмин чохь гина долчу суьрташа, къаьсттина ламанца даьхначара. Суна сайн бӀаьргашца ган лиира и хазалла. Ткъа и хазалла юьзна хир яцара аьлла хета суна оцу лаьмнийн якъашка къагош лаьтташ бӀаьвнаш ца хиллехьара. Цара ша-тайпа вас кхолладолуьйту, йовхо а ло. Таханлера де дуьзна дара сан. Со дукха меттигашкахь хилла ю, амма кху тайпа хазалла цхьана а меттехь билгалйина яцара ас. Исбаьхьа меттиг лерира ас Нохчийчуьра лаьмнаш. Они очень вписываются в этот пейзаж. Нашхалла некъ баьккхина ши шо бен хан яц. И баккхале тӀаьхьарчу 20 шарахь гӀаш лелаш пхи-ялх стаг бен вацара хӀуш. Ткъа хӀинца тоба стамъелла. Ӏома тӀебахка лууриш а бу, бӀаьвнаш тӀекхача лууриш а. Аьхкийн зама тӀеялале, туристаша хаттарш деш, бахка лаам схьакхийдош хӀара меттигаш гоьевлла. Хьалабаьхьна некъ эрна ца байта аьлла, Аргунский музей-заповедникан белхалой шайн бустам бан хӀиттира АзпурхӀ. Килсан барамехь йолчу хӀокху хьакхлагӀашна тӀехь хьаьркаш карий, жӀара а, бархӀ са болчу седа а суьртехь. Метр 80. Высота от уровня земли. Метр 87 длина. 43 по горизонтали. Сколько они по этим, по углам? Да, это точно. По 28. Хьагарехь хӀара хьалха заманчохь святилище хиллачух тера ду, кху тӀехь хӀинца карийна знак яккхий ерг, кхаьрга хьаьжча а гуш дуй. ТӀаккха цул совнаха хӀинца кху гондахь кху лома бухалахь ерг шайга могильник ю, гротовый могильникаш ю, солнечный могильникаш. ТӀаккха хьагарехь цо хӀинца иштта тӀехӀикка хир ю кхара аьлла, цу тӀе дигна тхо, шен размерашца, хӀинца я бӀаьвна, я гӀалин размераш йогӀуш яц кхин, чисто кхо меттехь йина хилар, тӀаккха нах бехаш хилла юрт жима дехьа хилла, цундела иштта цхьа святилище хиллачух тера ду-кх шен заманчохь. ХӀинца йоккха тӀехь хӀара карийна йолу знакаш, хӀара цхьа жӀар кепехь сурт ду диллина, хӀара бархӀ са болу седа бу. ТӀаккха хӀара знакаш тахана вай керста динний, жуьгти динний, иза важа олу алам. Делахь хӀорш гуттар шира Ӏеса динехь уггара гӀарйойла хилла йолу знакаш ю аьлла дуьйцу церан талламхоша, кху тӀехь леррина болх беш болчара. ХӀинца хӀокху кепара селингаш, хӀара знакаш, жӀар ялахь, седа балахь, тӀаккха тӀулгех йина жӀараш йолуш кешнаш, наскальный башнеш, и хӀума дукха карайо-кх, Дала мукъалахь, кхузахь шортта талламаш бан, цу кепара белхаш дӀакхехьа Аргунский музей-заповедник талламхойн тобий, тӀаккха тхоьца даим кхуза цхьаьна лелаш, вай йойуш йоцуш Нохчийчоь аьлла цхьа тоба ю. Цуьнан белхалой а бу тхоьца даимна. Тхо цхьаьна сообща лелаш ду, хӀара лаьмнаш толлуш. Цигара тхайн болх дӀаберзийна, кхидӀа а хьалабаьхьира оха тхайн некъ. Газа а, йовзаза а дукха меттигаш ю аьлла. Тхаьш кхуьург цхьана денца лаца лааро ницкъ алсам бора. Хьалхабевлларш дукха жигараболар эцна бахаро со дуккха а тӀаьхьаюьтура, яхь ма яй цхьаьна хьаша. Дера дацара сан болар, ламарочух тера. Делахь а, кхин тамашийна дерг хьалахь ду хьуна, и шаьш хьуна гойтур ду хьуна аларо кхидӀа а дӀаэха ницкъ карабайтира суна сайгахь. Иштта-м хьахоза висина сайн шолгӀа видеооператор ву Ӏусман. Иза геннара а, лакхара а суьрташ даха тӀаьхьависина вара. Дуьненан дахарехь, ӀиндагӀ гӀел уллехь, шайн латтах бохар а, шайн махках бовлар а дисинчу нехан ойла йира ас. Цхьана заманчохь дахар кхихкийна лаьмнаш. Лулахойн тезетахь ков деллар санна, и тезет шена кийрахь кхобучу лаьмнийн когаш естира суна цу харцонан бертиг. Къовсамехь нийсонан дош лоьхуш, йоккха хан гӀиллакхца а йоккхуш, сихаллин дуьхьа собар а хӀуттуш, цхьана заманчохь кхузахь баьхна болчу наха хьох бӀаьрг лаьцна хиллий те? Тахана кху яртийн сингаттам шайх юьйдина лаьттачу хӀолламаш тӀе зерате даьхкинчу тхуна хааделира, нийсо езар бен кхин бехк церан ца хиллийла. Шен деца вийца нис да а волуш, шен ненаца йийца нис нана а йолуш, ворхӀе де а, бархӀе нена а бийца кхерч яккха цӀе а йолуш болчу царна дихкина хилла-кх хӀара лаьмнаш а, кху лаьмнашкахь дахар а. Эрна ца хили оха тахана беана некъ а. Сан бӀаьргаш дайнарг суна кино чохь бен цкъа а дайна дацара. Цхьаберш лаха севцира биснарш цу Ӏаламате хьовса хьалабахар. Шуна гуш ю Терхье лоцуш хӀоьттина гӀаролхойн бӀов. Меттахь хьайна а яц и, тӀулг боьжна а. Вайна го, мел нисса ирнехьа ю иза. Атта тӀегӀуртийла а доцуш, маьӀ-маьӀнехь хьехнаш ю, ка йолче дӀалачкъа а, чутилла а меттигаш лоьцуш. Аттам тешна а ца хилира и зама. Оццул долуш цу лаьмнашкахь ирхенаш йохуш, и тӀулгаш хьала а текхош, гӀопална дуьхьало ян езаш хилла болуш церан маршо чӀогӀа къуьйсуш хилла-кх. ХӀумма гара наскальный башня уникальный хӀума хилла хӀокхуза лаьтташ. ХӀара санна йолу башнаш Нихлахьий, Нашхахьий, Аьккхахьий, пӀелгаш егаре-мегаре йолуш, йиъ-пхиъ бен яа яц Нохчийчохь. Царахь дика хӀинцачарахь хӀума хилла хӀара цхьа башня ю. ХӀокхунна йистехь гӀуно чӀо йоккху жилой башня лаьттан меттиг ю, юкъахь бисана аьрда богӀам болуш. ХӀара меттиг шуна ма-гарра, некъаца генахь а ю, кхуза тӀевогӀийла хала ду. Амма хӀара халонаш ца ловш, кхуза тахана хьала а даьхкина, хӀара меттигаш шуна дӀагайта а, йовзийта а лууш, хӀара некъ бара оха арабаьхна. Исторически агӀо лаьттачу а вуно мехала меттиг ю хӀара. Чоьхьаяьлла хьажий со цу бӀаьвна. Я хоийла а дац, я дӀатевжийла а, я вуьжийла а. Кхетарехь когашна тӀе а лахвелла, йистерчу пен букъ хьоьжуш хьежий бен. Терхех хӀоттаелла, я хьаланехьа йоцуш цхьа тамашийна вуссийла цхьаьна а долуш ю и. Жима дехьо дехкана серташ карий аьлла, дӀакхайкхий со. Таллархочун дахарех сурт ду вайна схьагуш дерг. Уллехь жӀаьла тайпа хӀума а ю, озийна секха Ӏад ду, иштта экха а. Цхьадерш маӀаш йолу сайна сурташ ду, важа хетарехь масархиг хир ю-кх. Наскальный рисункаш ю хӀорш, вайна гуш еш. Тхо ноябрь баттахь даьхкинера кхуза. ХӀара болх а гина, иштта сурташ даьхнера, делахь на телевидении болх бар ца нисделира. Тахана хӀара болх бина, Дала мукъ лахь, хӀара Нохчийчуьра нахана, йоккха хӀуманца бала болчарна довзуьйтур дара-кх аьлла, иштта хьаладаьхкина ду-кх вай. ХӀара наскальный рисункаш ю, хӀорш басар сехкина ю хьагарехь. Вунош хиролчарах тера ду. Сцена охоты эр ду-кх вай, хӀокху тӀехь дехкина долу сурташ. ХӀара иштта стаг ву, таллархо эр ду-кх вай, секха Ӏад озийна волуш. ХӀара жӀаьла ду уллехь диллина, хӀара сай бу. МаӀаш йолуш иштта, кавказский благородный олень хир бу-кх. ТӀаккха хӀара сюжет чӀогӀа распространённый ю вай Нохчийчохь. Яц иштта басар царна тӀулг тӀехь йиллина. ХӀинца мацӀарара маьждиг, кора, жима кор ду цигахь, цу кора тӀехула куртук олуш цхьа хьийзина тӀулг хуьлу-кх. Цу тӀулг тӀехь зубилий царна иштта выбивать еш диллина сурт ду. ТӀери чохь, оьшнехь иштта виллина таллархо ву, секха Ӏад озийна волуш. Сюжет цхьаъ ю, но иштта басар царна диллина сурт цхьана меттехь тосийла дацара. Иштта токхазахь, иштта болх карийна, хӀара хьалха дуьйна буй хууш хилла, но хьахийна цхьана меттехь бийцина бацара-кх, 70-х годашкахь кхуза леллачарна гина бойуш хилла хӀара болх. ХӀинца мелха аьттонехь ду и, йочанехь ду и, тӀаккха махехь ду и, тӀаккха хӀара цхьана кепара я бос хийцина, кхидолу хӀума хилла дац. Хьагарехь единственное кхузахь иштта тӀулг кхин алсам болуш лахахь хиллачух тера ду и сурташ, цигара иштта тӀулг ахь боьжна дӀадаьлла, вуьш ша басар телхина хӀума хилла дац хӀокхунна. И меттиг тӀехь кхин цхьаъ хилла, иштта наскальный башня. ТӀаккха хӀара цхьа чӀогӀа укреплённый пункт хилла-кх хьагарехь, и лаххула дӀабоьдуш болу некъ иза дехьа Ялхара, Вийлаха, иштта цигахула дӀа Аьккха, юха кхидӀа Хьевхархула, ЦӀечу Аьккхахула, Маьржа, ГӀалгӀай махка иштта дӀабоьдуш некъ хиллачух тера ду цигахь берг. Суна цхьа оборонительный целаш по-любому йоккхина хилла, Ӏалашо и хилла оборонительный. ТӀаккха вай олу хӀинца наскальный башнеш шин кепара олуш ду хӀума. Цхьадерг, и дӀа мостагӀа тӀевогӀучу дийнахь хьала а бовлуш, шен неӀ а, мала а оьций дӀакъовлуш, дуьхьало ян иза важа олий. ХӀорш иштта и дуьхьало ян шорта хӀума хьаладаккха меттигаш яц, иштта кегийра меттигаш ю. Хьагарехь иштта иза буххула и некъ бац, и некъ ларбан йина иштта и Ӏалашо хилий теша аьлла, иштта ойла кхоллало-кх кхузахь. Де чекхъяьлла, лестоьлла, суьйре цӀий яла, малх чубуза кечлуш бу. Ткъа тхо тхайн битмаллех дог дуьзна юхадирзира. Охьабан беза некъ бац боцу. Некъаца дайнарш юха а карла а дохуш, гӀелъелла йорт етташ охьадевлира тхо. Дийцарехь хуур дац, мел дуьзна хилар тхуна хӀара де. Ткъа ша кхуза ван веана и оха мел гайтинарг цкъа лайча, цкъа шен бӀаьргаш дайчий бен, хаийла дац. ХӀокху лаьмнийн собар хӀокху тӀехь долуш долчу хӀуманех шена догӀмаш царний оцунах ирс эцна, дӀабахана болуш оцу вай дай, оцарна, церан безамана, хӀокху лаьмнашка догӀна, лаьмнашка безам болуш а, тӀаккха оцу дайшка, дӀабахана болчу дайшка безам болуш а, хӀокху меттиге, хӀокху лаьмнашка хьалаелаш ду вай. Дукха меттигаш догӀна, дукха догӀна бӀаьвнаш а, ярташ а, гӀаланаш а, оцу яртех дисина йолуш лардаш а ган а гина тхуна, цу чухула а лелла тхо, кхузахь Ӏийна болуш нахана догӀна, церан куьйгаш деттаделлачу меттех куьйгаш детталуш, оха догӀна цунах даккхий дезаш, иштта лелаш ду тхо догӀна, цара ког баьккхинчу ког баьккхича догӀна. Шайн дай безар ду иза, суна, масала, сайн кхузахь Ӏийна болу дай безар ду, цара ког баьккхинчу ког баккха лаьа суна, цара даьӀначохь са даӀа лаьа суна, цара уьш, цара куьг тоьхча куьг тоха лаьа суна. Иштта хӀоранна лаьа аьлла хеташ ву со. Вайн ницкъ кхочу тайпана кхузига хӀара меттигаш йовзархьама а, йовзийтархьама а, ца йовзучарна дӀагайтархьама а, тӀаккха дӀа ца гинчарна йийцархьама а, кхуьнан хазалла а, кхуьнан дикалла а, кхуьнан Ӏалам хазалла дегӀан пайда хилар и дӀадийцархьама, иштта кхуза лелаш ду. Уггар хьалха кхуза хьалавеанчунна шен дегӀан хаалуш могушалла толо. Настаршца а, шен дегӀ толо-кх чу узуш долчу цӀеначу хӀаваъца а, вай Ӏаш долуш долчу лахенца йолуш йолчу меттигашца иштта могушаллин дика а яц уьш ду. ХӀара хаза меттигаш ю, ша баш юха-юха дашца алалур доцуш, дашца догӀна кӀарге дӀаалалур доцуш, дагахь догӀна долуш долу дош ала ма ца лой цхьаьнгга. И хьалха догӀна вай дай хилам буй, истори олу-кх цунах. Оцу истори, дукха чӀогӀа кӀаргера истори йолуш меттигаш ю хӀорш, дукха генара бӀешерашка, эзаршерашка хьалха дуьйна нах вай Ӏийна йолу меттигаш ю хӀорш. Маршрут хаза хиларе хьаьжжина экспедицин Ӏалашо кхиамца чекхъяьлла ала мегар ду. Йовзанза а, талланза а дукха меттигаш ю Нохчийчохь, ткъа Галанчожахь хӀета а. Де-дийне мел долу хӀокху тайпа талламхойн тоба хьала моссаза йогӀу, кхоъ, йиъ, 10, риестан юкъахь а боцуш, кера юкъаязбан хӀолламаш карабо. Тахана бинчу белхан даккхий дера, кху лаьмнашна а дуьтуш, цӀенехьа бен некъ юьхьарлецира оха. ХӀинца-м йохъелла. Цо аьтто боккху, Дала мукъалахь, хӀора баттахь цхьацца меттигаш шуна дӀайовзийта. 70 шарахь ког ловзанзий, адам кхачанзий меттигаш дӀагайта а.